Асноўная тэма — барацьба са злачыннасцю ў розных яе праявах. Адзначалася, што работа, праведзеная пракуратурай вобласці ва ўзаемадзеянні з іншымі праваахоўнымі структурамі, садзейнічала замацаванню пазітыўных тэндэнцый. Сёння Брэсцкая вобласць адна з самых спакойных у краіне, але застаюцца накірункі дзейнасці, дзе яшчэ неабходна зрабіць шмат. Сам факт, то, что преступность снижается, это очень отрадно для нас, для прокуроров. Для этого мы существуем. Но, правда, есть некоторые моменты, скажем, мы сегодня будем обращать внимание на это. Скажем, увеличилось количество преступлений, связанных с причинением тяжких телесных повреждений. О чем это говорит? Это говорит о том, что, значит, где-то не дорабатываем. Надо будет обратить внимание на эти преступления. В зоне внимания прокуроров в этом году, в принципе, остаются те же классические вопросы, которые были и в этом прошлом. Это в первую очередь это заработная плата. Это незавершенное строительство. Была поставлена специальная задача мне, как генеральному прокурору, президентом, проанализировать, и мы сейчас этим вопросом занимаемся, проводим прокурорские проверки в том случае, если затягиваются сроки ввода строительства жилых домов. Прааналізаваны прафілактычныя мерапрыемствы па папярэджанні гібелі і траўматызму людзей, асабліва ў маладзёжным асяроддзі. Адзначалася, што значная работа праведзена па наглядзе за выкананнем заканадаўства пры рэалізацыі дзяржаўных праграм. Па патрабаванні пракурораў амаль 3000 чалавек прыцягнуты да дысцыплінарнай адказнасці. Узбуджана 29 крымінальных спраў, спагнаны ўрон на суму звыш мільёна рублёў. Былі агучаны асноўныя задачы работы пракуратуры на 2019. К ним относятся предупреждение гибели людей, предотвращение фактов противоправных посягательств на жизнь людей, особенно в сфере насильственных преступлений. Особое внимание будет уделено защите прав несовершеннолетних, престарелых и инвалидов, то есть наиболее социально уязвимых категорий населения. Па выніках работы калегіі было прынята рашэнне, якое накіравана на выкананне мерапрыемстваў па ўмацаванні законнасці і правапарадку, супрацьдзеянні карупцыі, абароне правоў і інтарэсаў грамадзян. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».